Oke, ta age norok phaimani khe ang bono khe tonwi risi de, bini cycle bo kwrwi ba. Hinwi phaimani, hwnkhe chwngno se borok boni party ni borok rok no kasu rok hinwi sawi ni chwngno bo. Nini bumung tamo? Kisa kusi ya, hwnkhe chwng saibo maya, bongni a kahini rok ta. Lama kasui tongo, phaimani khe bathak di bathak khe bathak ta. Amtwi ta. Norok tamo phaimani aphuru? Chwng bike bai no, hanorok phaimani dara. Bo je, bo khe? Borok khe norok khe kuno amtwi rok kun saimaya? Saimaya. Kun saimaya. Hwnkhe haino kasui hothat sakhe khai. Hothat sa. Hwnkhe norok chini party ni borok rok kasu hinwi amtwi hinwi sakha khe. Borok kasu, borok tamo chwng saibo maya, a matter kwrwi ta. Nono khe tam bai? Omo puila no da bai puila tanmani, hwnkhe da ulta wngkha. Da ulta wngwi thangliya ta. Erpor khe latha bai bukha, hwnkhe kharkha se. Khorok bwswk tong boro aphuru nono? Aphuru ani mote ang sasala maliya, prai 10-15 jon around rok wngkha. Nono attack khai phuru khorok bwswk a je da twijak nwng si sini? Sini o. Tam bumung bini? Bini bumung khe Pradyut. Pradyut. Bo ano tanta. Debbarma. Kami bo jaga si sini? Sajima. Kami buino swngnaimani hwnkhe Joy Gobind sao. Bini kami. Nini bumung khe? Ani bumung khe Joseph. Joyram Sodar para. Joyram. Chini para o Waikir Sodar abo nangjak si kha. Chwng phailaima ta. Lama bo hamya chini kami o. Hwnkhe lama hamya hinwi no dara 90 tunani hinwi phaimani tei bo. Hwnkhe nono aro je da bai je tan phuru sabo nugwi nono hospital tukha? Hospital o khe police rok phai se ulo se, chwngno handle khaina khe. Police rok se phai se bo. Ikoi ko. Sar, sar song lama. A je buthar khidi sanai abo sab sai. Sanjit. Ani kami jethani bwswk se. Tam para? Joyram Sodar para. Tai tam bomtwi rok, tai bomtwi bomtwi kok saka khe sai khna. Chwng abo pora le sai sini je khna khe, khe chwng ma khata laga bu baba. Lata kotor kotor twi se khoi. Hwnkhe da bai puila ano tani se tongkha. Khe ba ma khar sini bile. Khorok bwswk rok na borok? Emne ang wasuk sasalo mane to bujak tongkha khe soi satta, satta atta twi mano cycle. Kani to cycle bo damage wng thangkha. Cycle rok bebak bokhok bai aro no tang bo sma tong. Cycle ani bo bokhok bai bini bokhok jak kha. Khontam hai. Ani pura o helmet da rok rwmani pura bojak. Helmet jodi no kwrwi khe sat tini o jaga no thwiba ang bwthari kwlangna hinwi pura rok. Nono bo, nono da bai rijak. Bini phikung naigena, naigena. Abo to phikung khe da bai rwliya. Obo da bai rikhna tangkha. Latha. Latha. Mane, da bai se rimani. Ano puila da bai. Da bai bo helmet o. Acha, borok no sini na? Borok no hwnkhe to, iko, tabuk bo kotha, bumung sa pogwi tongbaikha. Obo hai. Ang pura mwlang miling kha, boro ang bulaikha, abo ang tam khe bukha khe sai. Silai twijak. Khorok bwswk silai twijak? Silai hwnkha khe bono bumungo ko hwnta Hakem. Hakem. Hakem ni yago silai tongo. Silai tongo, bong yago dui jona ni yago. Bo Hakem ni yago, Hakem ni yago kaisa tai khoroksa kang siniya. Borok lock khai khibka, o koknani hinwi kha. Hwnkhe ang wasano bike jui khe ogwi thangkha. O kota bike o rwi chal thangkha, borok jui khe kasolai khikalai bulai sukulo khe ano. Nang da lengna? Pura bike rok pura confirm kwrwi kha. Nini jephru nono kasuo, aphuru bwswk, khorok bwswk tong? Borok saimaya ang bai ni phai tongmani, waseno satta hai bike wngmano, phat phat wngkha batha pai norok tangwi chini party ni phainai rokno kasuoi, oko lama rok hai hinwi sao. Hwnkhe ang kunu saimaya, dara ni sama borok saimaya, "Oi, nwng tos tongo," hinwi se waseno da rok bai latha rok bai risk khibka khe ang kunu sai se manliya bo hai. Nono khe a je silai twijak rok nwng khe nwng se sini? Biko tabuk oko thaisingo Hakem saka. Khoroksa simi sini ta. Nini bumung khe tamo? Ani bumung khe Samol Debbarma. Nini babuni bumung? Late Budu Debbarma. Tai kami khe? Kami khe Khotamara kami. Omo hai khe total khorok bwswk rok bujak khna nwng saiman? Ani ukulogo je nukmani mote hwnkha khe, mane, ang to bike bai phai tongo, ukulogo bwswk bujak abo ang aswk help khai manliya, ani bai se ang obo hai ta. Bujak suko bo. Bono first bujaknai. Helmet tei da bai rwkha sa de. Helmet kwrwi hwnkhe pura thwiyo. Laba rok, laba bwtwi bwswk phai khe borok nainai, tongmani phainani thangkha. Hwnkhe aro aswk sabo nukha hwnkhe sinijak ba phone khaikha khanai batharmani. Hwnkhe phone phai kiphil se bui tongkha. Hwnkhe khana naima kha se maliya. Bathar se kiri hwnwi wasur besur. Nono, nono buthar khibdi hinwi hinai khe nwng sidi sini. Siniya, khansi khama ma khansi. Hwnkhe aphuru je borok helmet tok khumani rwkha, seli bai hwnkhe helmet khujokla. Tok se dam kita rwkha kharwi ham nogo hap tini hata. Borok sini bono tei sini kumo? Hakim song, Hakim bai Sonjit. Main. Kisa tong? Kisa Pradyut, kaka mono nukui sini. Pradyut. Tam tam tong boni yago? Mane kisa tong bro. He? Kuti mane? Boni yak rogo tam tam mane. Pistol tei jak. Kodo kok kha, nono aphuru. Kodo borok lok kok kha. Lok. Hwnkhe olo nwng jephuru kharkha, nwng bahai khe aphuru nono sabo recovery khaikha, hospital bahai khe sopaikha? Ang nijini kharinai call khaikhe parang borok phaikhe police thangkhe police rok twi phaikhe. Police rok da nokno hospital tubu? Bumung tamo nini samo? Ha? Sudip. Para khe borok? Phalguna, Phalguna. O je bunai rok nwng sinimani, bro tam party rok khai? Borok BJP party khai. At this point of Blunt object bai bima bagwi wngkha ta. Mane blunt kok. First healing ni bagwi tamo tong? First healing bagwi. Mane abo to samani pan hamnani ta. Samani bagwi chwng Kunu injection? Tablet bo rikha, injection bo rikha. Oro rijak? Samani diclofenac injection rijak, hingke PCM bo ri tongma tabuk. Acha. Khunju chonani khai? Bini khai? Khunju chonani khai, bini bleeding kom riwi, silima rikha ta khunju ko. Report? Sharp object bai. No, report sijak. Report sijak. Tei oro no. Norok je bisi nangmani, je bisi nangmani oro upload nahangani buskhe. Xerox oro mano bithi. Maya, o dukano cycle ma sao. Ar jeta borok nongni borok thikno bithi man khaijak se. Chini, oi, Kartik, Kartik na? Da bai tan kha. O tanai no tisini. Tam bumung bini sisini. O da aro nang kha to na? Khai rwkha ta, hwnkhe nakha ta. Khai hwnkhe chador nakha ta. Boro boro nangkha nini tai? Ani ang simi no, hwnkhe kati kwrwng khe ang bokhok bai khe ang kukha ta. Nini bumung kisa saga di mara. Surjo. Buphani bumung? Late Narendra. Nondo? Narendra. Narendra. Kami? Birchandra Samalpara. Nini bumung tamo hwnkha mo? Surjo Debbarma. Nwng khe saboni logi song da? Ang khe Semol Debbarmani logi song. Hwnkhe tam bo bahai khe gotona wngkha, nwng bo mahai rok khwnaui? Sir, ang bo saimanya, sadi sanja jorao se khwnao je buini khugo se khwnao bo ba, hwnkhe bo nogo call khaina phano khai se manliya bo. Tamni hwnkhe bo belai kheno serious hinwi khwnakha, ang hwnkhe khwnamani loge loge no ang phai sokpaikha hospital o. Hwnkhe phai nuk phaimani belai kheno serious no wngjak bo. Ekdom sak dukhu rok belai kheno manjak, hwnkhe bo phungo call thangkha, ang naijakliya abo somni call thangkha, hwnkhe call thangmani pore hwnkhe bo nogo kam khai tongmani no, khai tongmani pore hwnkhe bo phaikha, hwnkhe meeting tongo hinwi simi saikha bo, phai paikha ta bo. Hwnkhe ang khai tamsa lerkha hinwi tongo, hwnkhe agi bo to meeting rogo phaikha, hwnkhe to motamuti lero, hwnkhe ba iko 5ta ba 5:30 rogo hai wngna ang khwnamani. Hwnkhe aboni pore hwnkhe ang khwnakha, hwnkhe chini nog ganani borok rok sao ta khwnakha, hwnkhe khwnamani pore ang phaikha ta iko hospital phai sokphaikha. Hwnkhe nogo omono ta belai kheno wngkha, nogo samung khlai chanai borok ba omo hai wngjak tabuk nok nukhung chaloknai borok se omtwi hwnkhe ba belai kheno tamjani bahai le sir abo norok. Hwnkhe cycle, samung tangwi chanai bo cycle tongmani khungsa abo bo kwrwi kha, hwnkhe helmet thupjaknai se hinwi sao bo, hwnkhe bo jaga o se, tamoni sanai abo belai kheno kosong khamo. Helmet rok kwrwi hwnkhe bokhorogo je nai rimani borok, hwnkhe borokni target hwnkhe borok bwtharnani hinwi khe borok buko khlai khe omo hai. Jephuru bo nokni phaio, aphuru nono kunu saui de phaibo? Bo sai phaikha, borok thangnai hinwi swngmani meeting tongo hinwi sao, aswk sao bo. Koita rogo phaikha na? Phai bo khwnakha na 11ta ba 11:30 digi abo hai rok. Aphuru phaimani ta nokni? Hwnkhe aboni pore call khaijakliya ta ang. Mane agi rogo bo phaio hwnkhe ba. Call khainai chaliya hwnkhe sarigo call khainani hin tongmani no, ang nogo samung rok pailai wng tongkha, samung rok paikha hwnkhe call khainai hin tongmani no, hwnkhe aphuru no ang buini khugo khwnakha ta. Hwnkhe nwng er pore khe nini logi songno contact de khainai kha je omo hai? Contact khaiya, khaimani pore bo sao ang tabuk hospital o se, Khairambari hospital o, hwnkhe tamo wngkha swngmani, omo hai omo hai hinwi sao ta, bo bujak kha, hwnkhe sabo bai mani hwnkhe BJP ni borok rok bai hinwi sao. Je bo borok je amo hai gotona wngmani pore, nwng kunda saka bo nono je omo twi phona chong hai hai khe ano khaikha hinwi amtwi hai kheno. Bo bumung khe saliya, haiphano BJP ni borok hinwi sao, BJP khainai borok hinwi ta. Hwnkhe abo bo siniya le, bo siniliya hinwi sao, tamni hwnkhe bo aswk dol kwbangma bujakmani ba lengwi thangkha hinwi sao, tei lengwi kwlai thangkha bo hospital o, tamo khe sogwi bo sai se maliya. Para boro? Para hwnkhe Khumtamar. Tei tabuk nok nukhung chaloknai borok se amo hai serious khlaijak hwnkhe ba ani nok nukhung cholina nang bwle ang, ang tamo khe cholinai tabuk. Abono norok no kaisa bebostha khlai rwkha hwnkhe je wngkha nai je bono amo hai khlainai jani ja party ja khaidi abo to khe je ba na borok hamjaknai borokni party borok khaitwng bo je hamjakmani bo party khaio hwnkhe ah jaga to amo hai khe bulaina kok kwrwi bwle. Hwnkhe tabuk tamo wngnai ani poribar tamo khe cholinai nok nukhung tamo khe cholinai. Bo khe Tipra Motha khaio norok ta. Hwnkhe bo to samung se khlai chanai bwle, hwnkhe din hajira khai chanai, tabuk cycle bo nosto, amo hai khlai rijak kha, hwnkhe bo bo bini sak sori bo ta belai kheno hamya, hwnkhe tamo khe cholinai nok nukhung. Ei, Mongol. Mo twi tini hospital o nok. Puilano belai khe kha khamani kok. Norokni media ni thani belai nangkukmani bai tini kok ma sakha. Chwng oro chini bubagra bai ringjak, chini Agartala o Malanchini bwsa chini meeting tongo. Aboni bagwi chini prottekta area ni borok rok 527ta ADC village khajak tongmani, aroni chairman hai khe jara active leader rokno ringwi chwng Malanchini bai tini meeting. Aboni pore chwng oro khwnakha thangphuru no ano je Radhapurni OC phone khai saka, oro kaisa BJP ni program tongo. BJP ni program tongma to mukhyamantri phainai chwng kunu sana bo kwrwi, abo boni bepar hai phano bo saka. Aboni pore chwng jotono chini prottekta VC ni leader rokno chwng Agartala o thangjak. Hothat khai prai 3ta, 4ta hai rogo chwng khobor mankha, oro Khumulwngo bujakha. Sa bujakha hinwi khoj khainai ba Tipra Mothani jara supporter khai tongnai rok. Borok tong kwchang tongmani, mane tong kwchang mane samung nangwi kwbangma jaga to thangwi mano borok to area ba. Ar thangmani bo BJP ni gunda bahini rok, prai ang je khwnamani hwnkhe 8-10ta hai bike borok lama o kasui, borokno kasui rwkha. Borok thana nai bo kunu kwrwi, borok suja kok, Tipra Motha khaio. Obo haino bono tara Tipra Motha khaio hwnwi borokno kasui buwi tabuk je norok nukha na khorokbrwi tabuk hospitalize tai kisa misa tuk tai khe borok naijagwi thangkha. Oboni bagwi aswk khe seleng bai singjak, Tripura ni mukhyamantri phaina hwnkhe hai tong kosong tongnai rok hai buida thangman ba. Mukhyamantri phaina phaidi kaham kok bini develop ni kok sapaidi, area ni kaham ni kok sapaidi. Phiyaba bini je kormi rok omo hai khe chini je tong kosong tongnai, para kwchang kwchang tongnai borokno bo kasui bumani. Oboni bagwi belai khe chwng dukhu nangkha. Boni bagwi chwng obono kok sanai, tabuk chwng oro hospital o chwng to Agartala ni phaimani lerkha chini aro program paimani. Tabuk chwng hospital o naiwi chwng tak thana o thanai, thana o thang kok sanai. O dusi no jodi omo hai tong kosong tongnai no buma, bunai rok no tini jodi borok no jodi police rok jodi abono jodi arrest khaiya hwnkhe chwng FIR bo khainai, arrest khaiya jodi hwnkhe chwng public romwi borok no chwng thana o rinai, abo challenge khaina bagwi chwng tak thana ni thangwi tongo, baki kok chwng bai abo kok salainai. Aboni bagwi chwng thana tamo decision na, tamo kok rw, aboni bagwi chwng tak thana thanglainai, chwng thana bai kok saya kok tak thanglainai. Tabuk amo hai je patimungno twi norok je bujakmani ta, a bujakmani bo kebono identify khai de mankha? Chwng to oro norokni media ni bisingtwi aro norok swng tini chwng khna naina phai borok to sini mankha, borok koyek jono sini mankha, koyek jono sini khe borok to je tabuk chwng mankha para kaisa si. Para kaisa ni borok rok se obo hai khe bulai tongo, tar mane para kaisa bo botam party bai botam support kha twi sinai no, obo khe sinai no borok khlaio, boni bagwi teibo chwng khna kha, borok no direct koknani bagwi lock khai khirkha silai, obo hai rok khna o, abo to borok ni je samani kok se no media o no je samani khna kha, boni bagwi silai twi da twi kasui bu, tar mane nukha chwng helmet nugo, total helmet nugo, swbai khira hwnkhe tabuk chwng khna kha, borok ni je, borok je personal khlai chalok tongo, bongni bike, tinta bike already ses khlai rwkha. Swbai khir bai khe aborok chwng khna ya, horong aswk nai manliya, aboni pore tamo wngnai chwng khna bai kok se. Hambai. Khorok bwswk injured wngkha? Tabuk chwng khorok bwrwi, khorok bwrwi no oro chwng injured nuk khaikha, baki tuk tak kisa misa je mane rok khe, naijak rok thangkha bang aswk clear, eko tabuk khorok bwrwi no chwng oro man phaikha. Hambai.